дорогие друзья, поприветствуем Карела Микина, пожалуйста. Карел. Спасибо, Антон. С Антоном переговорил, что я сегодня все-таки буду делать свою презентацию на eesti keeles. Sest mulle on niimoodi lihtsam ja see on minu põhiline emakeel. Minu teine emakeel on vene keel, minu kolmandaks emakeeleks on saanud inglise keel ja minu põhiline eluvalu on see, et ma kuulen ja märkan asju. Üks asju, mida ma pidevalt märkan, on see, kui ma lähen poodi, ma küsin midagi ja ma saan sellise vastuse. Millal saite teie sellise vastuse, kui te käisite näiteks kingapoes ja küsisite, kas teil on väiksemat suurust või suuremat? Või näiteks, kui te lähete poodi ja küsite, kus teil tatar on, kus teil WC-d on? Ma ei tea, ma ainult töötan siin. Aga tore, sellepärast ma teie poole pöördusingi. Ja minu lemmik on muidugi see, et ärge segage, kas te ei näe, et mul on klient. Vabandust. Kes siis mina olen, aga olgu, ma siis ootan natukene. Et neid sõnu ma kuulen Eesti jaekeskkonnas tihti. Millegi pärast läänes ma neid ei kuule Stockholmis. Mis on teistmoodi? Teistmoodi on see, et see protsess, mis siin taga on, on puudu. Tegelikult Eestis ma olen avastanud veel neljanda. Tõstke käsi, kes on kuulnud seda küsimust poes. Kas teil on kliendikaart? Eile. Kui mul oleks olnud, siis ma oleks andnud. Ma vastan, et ei, mul ei ole. Ja mis müüja vastab selle peale? Aha, kõik. Mida ta võiks vastata on ju see, et teeme, see võtab ühe minuti. Sellele ei tule plastikud, see on me selle teie ID-kaardiga ja see annab teile 5% soodustust. Tahate? Jah, okei. Ei ole sellist vestlust minuga veel kordagi juhtunud, aga võiks. Kui mina olen Kaarel ja nagu mu vennatütar ütleb, siis ma teen endale ise elu raskeks, sest ma märkan asju ja ma tahan neid asju nagu korda teha, paremaks teha, õigeks teha, sest ma tahan neid asju kasutada ja kui ma neid asju ei saa kasutada, siis ma lähen tigedaks, kurjaks inimeseks. Meie kõik oleme kliendid, paljudel meist on ka kliendid, ehk et me oleme tegelikult kogu aeg selles suhtes, selles positsioonis, kus me kõnime mingit teekonda, mis on meile ette kujundatud või siis tegelikult halvimal juhul täielikult kujundamata jäetud. Kui teil tulevad õhtul ootamatult sõbrad külla, siis teil on vaja neile pakkuda, oleme poliitiliselt korrektselt, piima, siis te peate minema teekonnale, istute oma autosse, panete oma joppe selga, võtate rahakot, istute oma autosse, sõidate poodi, loodame, et kell ei ole veel 10, sest kell peale 10 enam piima osta ei saa. Leiate oma piima, panete ostu kärusse, maksate, sõidate autoga koju tagasi, tulete koju, teete piimapudeli lahti ja alles siis saate klaase kokku lüüa. Ehk et see on päris pikk teekond, millega just hakkama saite. Et natukene läheb aega. Sõnaga, teil on olnud vajadus ja see piim või see klaaside kokkulöömine on see lahendus ja see poes käik, see tehing seal vahepeal, see on tegelikult takistus teie jaoks. Jube hea oleks olnud see piim võtta otse kapist ja poleks olnud vaja sinna poodi joosta. Ja samas kaupmehed, poodnikud, ettevõtted, nende jaoks on see kvintessents, nende elu ainus mõte, on see hetk, kui te tulete poodi ja nemad saavad teiega tegeleda või siis vastupidi nad ei tegele teiega. Võiks, aga ei tegele. Mina üritan oma igapäeva töös töötada välja lahendusi, mis oleks inimestele mugavamini kasutatavad ja tegelikult tõlkida seda puudujääki, mis on teenuse pakkuja ja teenuse saaja vahel. Sest need vaatenurgad on erinevad. Ettevõtte näeb kliente kõrgelt oma torni aknast väikeste putukatena, üks number statistikas ja klient tegelikult isegi ei vaata sinna üles mitte. Teda see ettevõtte juvita, teda huvitab see oma lahendus, oma vajadus. Ja nii kaua, kuni ettevõtte müüb mulle midagi ja mina ostan midagi, need on kaks erinevat asja väga tihti. Mida Eesti Energia müüb mulle? Elektrit. Kellel teist on vaja elektrit? Minul ei ole vaja. Mul on valgust vaja, soojust, et ventilatsioon toimiks, et oleks värsk õhtoas. Või Statoil hommikul võtsin bensiini. Tegelikult parem meelega ei oleks võtnud, sest mul ei ole vaja bensiini, aga mu auto
liikuma saamiseks, et jõuda Narva, oli vaja bensiini. Või pank, pank müüb mulle raha. Kui ma ostan kodu, siis see raha minu kontol kaua. 5 minutit võibolla. Mul ei ole seda raha vaja, ma ostan kodu või autot. Et see on ainult vahend, see on see tehing, see on see takistus lahenduseni jõudmisel. Ja kui see takistus on tehtud ka veel ebamugavaks, see ei ole läbimõeldud. Halb teenus, halb lahendus, halb toode. Võtame teissuguse toote. Te kõik teate, mis see on. See on plaaster. Ja vaatame, kuidas kaks erinevat ettevõtet võivad ühe sama vajaduse, ühe sama lahenduse lahendada erinevalt. Ühel juhul on tootja, tuntud kaubamärk, teinud lahenduse, mis on lihtne, mugav toota, mugav trükkida, standard suurusega mahub igasse riiulisse, sinna karpi mahub mitusada plaastrit, iga plaastri on pakitud eraldi ümbrisesse, mis on hermeetiline, hügieeniline, käib mingite ribadega lahti, suurepärane. Kujutage nüüd ette, et reaalne olukord, kui teil seda plaastrit vaja on, kui teil on üks käsi verine, teist kätt võibolla ei ole enam, kuidas te selle plaastriselt pakendist lahti saate? Ehk et see on üks kohutav kaos. Peate kasutama oma kujutusvõimet, oma ambaid ilmselt ja noh, see on see tulemus. Palun. Siin on tootja, kes on mõelnud selle peale, milline on see kliendi teekond selle toote kasutamiseks. Mis on see olukord, kui tal seda toodet vaja läheb? Selle saab kätte kahe sõrmega. Tal ei ole mingeid ümbriseid. Ta on täpselt samamoodi hermeetiline. Ma arvan, et seda saaks kasutada ka pimedas, kui sa tead, kus see karp on sul. Et põhimõtteliselt antud juhul on tootja loonud lahenduse lõppkasutajale. Kumba neist te eelistaksite täna, kui teil oleks valida? Tõenäoliselt see on kallim. Eelmine on odavam. Aga kasutajana sa ei taha mitte odavaid või kalleid asju. Sa tahad asju, millest sul on nagu praktilist väärtust, mingit kasu. On ju. Sellepärast mõned asjad ongi kallimad. Ja mõned asjad on odav kräpp. Muidugi, olukorras, kus sul on üks käsi puudu ja verd pritsib ja sul ei ole plaastreid, on sul väga palju alternatiive. Igal kasutajal on palju alternatiive. Sobib esimene ette juhtunud nöörjup skutiks. Põhimõtteliselt sa võid ka teelehendale peale panna. Noh, Ameerika filmides on väga levinud ikkagi see varuka trikk. Tõmbud ühe varuka ära ja seod haava peale. Noh, võibolla on sided kodus. Nutika melistab kohe kiirabisse, enne kui ta verest tühjaks jookseb. Ja tegelikult kõigil kasutajatel, kõigil toodete teenuste kasutajatel on tohutult alternatiive. See sama vaade, kus ettevõtte näeb klienti all tänaval, siis sellel inimesel all tänaval on väga palju valikuid erinevate ettevõtete vahel. Ja tal on võimalik oma teekonda kujundada ise. Ehk et ei ole olemas kahte ühesugust teekonda. Kõik teekonnad on erinevad. Igal teekonnal on kõrvalepõikeid, tupikuid, ootamatusi, pimeduse hetki. Need teekonnad võivad kokku saada, lahku minna. Ja tegelikult neid teekondasid mina aitangi oma klientidel igapäevaselt kujundada, sest neid teekondi on võimalik planeerida. Kuidas kaupmees asja näeb? Võtame suvalise poodniku. Tema jaoks klient tuleb poeuksest sisse. See on see heal juhul on see tere. Klient võtab oma asja, tuleb kassasse, maksab ja heal juhul on see head aega. Kõik. Klient on läinud. Kliendi jaoks tegelik teekond algab palju varem ja lõpeb palju hiljem. See kokkupuutu punkt teenuse pakkujaga seal poes ainult üks väike osa, see on jälle see takistuse moment tema lahenduses. See on minu teekond. Ma lõikasin sõrme, verd pritsib. Ma tean, kus apteek on. Apteekis plaastrit loomulikult ei olnud. Enne ma palin sõrme suhu, et mitte kogu korterit täis pritsida. Lasin naabri ukse kella, naabrit end kodus. Noh, mis teha? Vaatasin, et verd enam väga ei tule, tegin töö lõpuni. Noh, Eesti mees teeb ikkagi kõigepealt töö lõpuni. Õhtul ei olnud hullu enam midagi, läksin maga, hommikul oli ikka mingi põletik sees. Jama, ei ole midagi muud teha, istusin autosse, sõitsin apteeki, otsisin parkimiskohta, lõpuks läksin kohale, küsisin oma plaastrid, sain oma plaastrid, maksin ära, tulin ära, olin vahepeal trahvi saanud, oli jube tore, sõimasin ise ennast kõiki teisi, tulin koju, noh, kes teist loeb üldse mingid tootejuhendeid, mitte keegi, mitte kunagi ei loe neid, kuni kõik läheb katki.
kasutasin neid plaastreid. Okei, tegelikult tol hetkel mul ei olnud nendest plaastrist enam mingit tolku ja mul ei tekinud mingit kogemust, sest see apteeker oleks pidanud küsima mu käest täpsustavaid küsimusi, mida ta ei teinud selles apteegis. Nad üldiselt teevad väga hästi, sest nad on koolitatud seda tegema. Ta oleks mulle võinud müüa pipraplaastreid või midagi muud, mis oli sooduspakkumises võibolla, kui ma ei oleks ise taibanud küsida õigeid või võtta õigeid. Ehk et need samad kolm jaeteeninduse postulaati või neli panna sellesse kontekstis, te saate aru, et see teekond seal taga on kujundamata ja läbimõtlemata. Kui apteekri käest küsida midagi, siis tema küsimus vastu peaks olema, mille jaoks teil seda vaja on, kelle jaoks teil seda vaja on, kui palju teil seda vaja on, mis kujul. Kui te peavalu rohtu ostate, siis teil on võimalus osta seda lapsele, endale, kellelegi teisele, kolmandale tablettidena, pulbrina, vees lahustuvana, mingi aerosoolina kindlasti, erineva toimaine tugevusega. Tema asi on täpsustada, teha see ost minu jaoks kõige lihtsamaks ja mugavamaks. Läheme sealt apteegist ja verisest maailmast korra ära. Lihtsalt, mis ma tahan, et te meelde jätaks, on see, et teie enda võimalus või teie enda ülesanne on aidata seda kaupmeest. Te ei lähe teenust saama, et noh, antke mulle. Tegelikult te olete samaväärne osapool. Teie asi on kaasa mängida. Kujutage ette, et te lähete ehituspoodi, sest teil on vaja kodus auk puurida. Lähete trelli ostma ja leiate selle müügimehe ehituse osakonnast. Ütled, et mul on trelli vaja. Ja siis tema loomulikult pakub teile, tal on kaks võimalust, mida teha. Esimene võimalus on see, et ta müüb teile selle päeva või nädala kõige soodsama või kõige parema või kõige võimsama trelli, sest tema on siis õnnelik, teie olete õnnelik, olete tõeliselt hea diili teinud. Aga teine variant on see, et ta küsib, mille jaoks teil trelli vaja on? No, ta on pildi seina panna. Okei, millise pildi, kui suur? No, nii suur. Kui raske? No, tegelikult ei ole raske, foto. Mis sein teil on? Betoon, kips, puitsein. Aha. Kas teil aamer on kodus? On. Lähme siis kõrval osakonda, et seal on naelad. Teil ei ole trelli vaja. Ja ta müüb mulle ühe naela võibolla, sest see lahendab minu vajaduse. Ta tõenäoliselt jätab oma käibest suure osa saamata, aga ma järgmine kord tulen ainult tema juurde. Ja ma ei küsi, kui palju see maksab, sest ma tean, et see, mida iganest ta mulle soovitab, on see, mida ma tahaksin osta, mida mul vaja on. Ehk et hea toode või hea teenus, hea äri, hea töökeskkond ei ole kunagi juhus. See on kujundatud ja seda saab kujundada, seda peab kujundama. Lihtsalt kuidas seda teha nii, et seda teha mitte ühele inimesele, sest üks ühele on väga hea ja mugav rääkida, on ju. Aga ühele, üksi 200 vastu või 2000 või 200 000 vastu, kuidas seda siis teha? Kuidas seda multiplitseerida, skaleerida? Tegelikult seda saab teha, seda tuleb teha, selleks on tänapäeval väga head võimalused tehnoloogiat kaasata, automatiseerida pooli asju kuni suhtluseni välja. Et võtame lihtsalt ühe kino näite, kuidas kujundada kliendi kinokogemust ja millest koosneb kinokogemus. Te olete kõik kinos käinud, teil on arvas ka kino olemas. Loodetavasti tuleb ka konkureerivaid kinokette teile. Milline on kliendi teekond kinno? Kui kõik kliendid kokku võtta ja üldistada, siis see tõenäoliselt võiks olla selline. Klient näeb mingit reklaami või kuuleb sõbra käest, et on selline tore film, läheb interneti, vaatab treilereid või vaatab neid juba kino kodulehel, tekib tahtmine vaadata, võtab kinokavast sobiva aja, ostab oma pileti, maksab selle eest ära internetipangas, sõidab või jalutab kinno, prindib pileti automaadist pileti välja, võtab oma suure ämbride ja popkorni, joogi, laseb oma pileti läbi ja vaatab filmi. Lihtne, midagi keerulist siin ei ole just, kui mida siin nii väga kaardistada ja mingiks teekonnaks nimetada. Aga nüüd läheme ühe üksiku kasutaja tasandile ja vaatame, millised võimalused on ainuüksi pileti ostmisel, kui palju on erinevaid teehargnemisi ja võimalusi seda protsessi untsu keerata, nii et seda piletit ei õnnestu osta. Teenuse pakkuja, ehk kino, peab teadma ja peab tegelikult mõtlema selle peale ja peab need erinevad kitsaskohad ära kaardistama ja ette ära lahendama, et kui see olukord juhtub, siis tal on plaan B. Nii et klient, kes seda teenust saab, tegelikult saab oma kinoseansi lõpuks kätte.
Miks ei saa kino piletit osta tund aega enne seansi algust internetist? Öelge mulle üks hea põhjus, mina ei ole suutnud välja mõelda. Minu poolest müüge seda peale seda, kui see kinofilm on juba alanud. Ühesõnaga, hästi kujundatud teekond võimaldab tegelikult kliendi meeleolu selle protsessi käigus kujundada ja loomulikult kujundada ainult paremaks. Paraku milline on reaalsus, kui see teekond on algusest lõpuni hästi kujundatud? See teenus on kliendiks nähtamatu. Tuletage meelde, millal teie saite viimati sellist teenust või teenindust, kus te oleksite olnud algusest lõpuni, kus kõik oli täiuslik. Üks kahest, kas ei ole seda kunagi saanud või te ei pannud seda tähele? See on nähtamatu, see on nagu koristamine. Kui sul on koristaja, käib, kontoris näiteks, mul käib. Ma ei kiida teda kunagi, sest ta teeb väga head tööd. Ma ei märka seda. Kui ta teeks oma tööd halvasti, siis ma näeksin seda. Siis ei oleks enam nähtamatu. Siis ma oleksin suhteliselt õnnetu näoga ja tema saaks minu käest riielda. Aga hea teenus on tegelikult ka nähtamatu teenus. Kuhu ma selle jutuga tüürin, tahaks isegi teada. Nagu ma teile ütlesin, siis teil on endal tohutult suur roll ja ülesanne aidata neid kaupmehi, sest täna te olete juba nii palju targemad kui enamik kaupmehi teenusepakujaid Narvas, Tallinnas, Pärnus, kus iganes. Ehk et proovige laskuda sellesse vestlusesse nendega ja andke neile ise kontakti, tehke ise see samm. Öelge ise, mille jaoks teil seda trelli vaja on, kui tema ei taipa küsida. Eelkõige kolm asja. Püüdke jääda inimeseks ka ise ja suhelge inimestega inimlikult, sest see teenuse pakkuja või see teenindaja võibolla, kes on hädas ja jõua, tema ei pruugi isegi süüdi olla, ka temal on oma teekond. Süüdi on võibolla tema ülemused, tema tööandja, kes ei ole annud talle piisavalt aega ja ruumi ja vahendeid oma töö tegemiseks. Ta pingutab ennast oimetuks teie nimel ja kui teie pahandate, siis see ei aita ei teda ega teid. Olge heaks eeskujuks järgmisele kliendile. Et on ütlus, et inimene, kes on viisakas minuga, aga karjub kelneri peale, tõenäoliselt ei ole viisakas inimene. Et püüdke olla eeskujuks ja jätta hea emotsioon ka kliendile, kes on peale teid järjekorras. Ja jätta hea emotsioon ka selle teenindajale. Ja antke tagasi siit, et niimoodi, et sellega oleks midagi peale hakata. Lihtsalt kriitikast, sarkasmist. Sellest ei ole jällegi kellelgi abi. Et tehke inimestel elu mõnusamaks, läheb teil ka elu mõnusamaks. Aitäh! Super, большое спасибо, Карл. Большое спасибо. И наш следующий спикер родился в Эстонии, но сейчас проживает в Финляндии. Он является